Dear friend, Namaste. It's me Shanti Upadhyay. Welcome to TSC Ayog Preparation Channel. In today's session, I am going to discuss a question. Today's question is, what do you mean by reading skill? What are the soft skills involved in reading? डियर फ्रेन्ड्स, यो क्वेसन प्राइमेरी लेभलको टिएससी प्रिपरेसनमा रहनुभएका साथीहरूको साथसाथै लोअर सेकेन्ड्री लेभल र सेकेन्ड्री लेभलका साथीहरूको लागि पनि उत्तिकै इम्पोर्टेन्ट रहेको छ। त्यसै गरी लाइसेन्सको लागि तयारी गर्दै रहनुभएका साथीहरूको लागि पनि अति नै महत्त्वपूर्ण प्रश्न रहेको छ। साथीहरू, आजको प्रश्नमा रिडिङ स्किल भनेको के हो अथवा पढाइ सिप भनेको के हो र रिडिङ स्किल अन्तर्गत कस्ता कस्ता सब स्किल्सहरू इन्भल्भ हुन्छन् अथवा सामेल हुन्छन्। आजको प्रश्न यस प्रकार नै रहेको छ। बिफोर डिस्कसिङ द आन्सर, लेट मी टक अबाउट वाट इज सब स्किल्स। A skill that is a part of a large skill. कुनै लार्ज स्किल ठुलो स्किल अन्तर्गत जुन एउटा सानो स्किल आउँछ त्यसलाई नै सब स्किल भनिन्छ। और इट इज अ स्किल that is part of another skill. For example, sub skills of listening are listening for gist, listening for detailed information, etc. Reading is a receptive skill because we receive message information by reading something. रिडिङ स्किललाई रिसेप्टिभ स्किलको रूपमा पनि लिने गरिन्छ किनकि रिडिङ स्किलको माध्यमबाट हामीहरूले मेसेज अथवा इन्फर्मेसन रिसिभ गर्ने काम गर्छौँ थ्रु रिडिङको माध्यमबाट हामीले मेसेज अथवा इन्फर्मेसन प्राप्त गर्ने काम गर्छौँ, अटेन्ड गर्ने काम गर्छौँ, रिसिभ गर्ने काम गर्छौँ। रिडिङ विदाउट अन्डरस्ट्यान्डिङ इज जस्ट बार्किङ एट प्रिन्ट्स and therefore reading involves understanding or comprehension. Means reading without understanding is just barking at prints भनेको नबुझिकन पढ्नु भनेको त्यो लेटरसँग बार्किङ गर्नु अथवा भुक्नु जस्तो मात्र हो। रिडिङ भनेको understanding something. By reading we have to understand something, that is called actual reading. Readers have to be actively involved to grasp the meaning of underlying text. Means reading a text or reading any textual item means understanding or grasping or getting the underlying meaning of the text. भनेको कुनै पनि टेक्स्ट पढ्नु भनेको एउटा नोइज निकालेर टेक्स्टलाई रिडिङ गर्नु मात्र होइन। त्यस टेक्स्टले के भन्न खोजेको छ, त्यस टेक्स्टबाट के मेसेज प्राप्त गर्न सकिन्छ, के इन्फर्मेसन प्राप्त गर्न सकिन्छ, यदि त्यो इन्फर्मेसन त्यो मेसेज हामीले ग्रास्प गर्न सक्यौँ भने द्याट इज कल्ड एक्टिभ रिडिङ। इन अदर वर्ड, रिडिङ इन्भल्भ द प्रोसेस अफ डिकोडिङ अर कन्भर्टिङ ल्याङ्ग्वेज इन्टु मेसेज। कुनै पनि ल्याङ्ग्वेज त्यहाँ दिएको हुन्छ, रिडिङ टेक्स्टमा कुनै पनि ल्याङ्ग्वेज पढेको गएछ, त्यो ल्याङ्ग्वेज पढेर त्यसबाट जुन मेसेज हामीले अटेन्ड गर्छौँ, जुन ग्रास्प गर्छौँ, त्यो नै के हो त रिडिङ हो। While reading, the reader construct messages from graphic symbols. Means just like this, the sentences which are written, they are graphic symbols, and by that graphic symbols a reader attend message, reader grasp message, that is reading. Teaching of reading is an important aspect of teaching learning a foreign language. To make comprehensive reading, the reader must have both mental and physical processes with account for active participation. Means for good reading, for knowledgeable reading, or for reading for understanding, readers should be actively participate on reading tasks. Reading involves variety of sub skills. रिडिङ अन्तर्गत धेरै सब स्किल्सहरू रहेका हुन्छन्। द मेन सब स्किल्स आर मेन्सन बिलो। रेकग्नाइजिङ द स्क्रिप्ट अफ ल्याङ्ग्वेज मिन्स आइडेन्टिफाई द स्क्रिप्ट अफ ल्याङ्ग्वेज भनेको कुन स्क्रिप्ट युज गरिएको छ ल्याङ्ग्वेजमा त्यसको आइडेन्टिफाई गर्नु अथवा त्यसको पहिचान गर्नु पनि रिडिङको एउटा सब स्किल हो। डिड्युसिङ द मिनिङ मिन्स फाइन्डिङ आउट द मिनिङ अर अन्डरस्ट्यान्डिङ द मिनिङ। And use of unfamiliar lexical item means to understand the unfamiliar vocabularies, words or part of words, chain of words, and use those vocabulary in the context. That is also sub skills of reading.
Similarly, next point is understanding explicitly stated information. Explicitly means surface information. पढेर चाहिँ कुनै पनि टेक्स्ट पढेर टेक्स्टले भन्न खोजेको सतही इन्फर्मेसन, सतही नलेज अथवा सतही म्यासेज, सर्फेस म्यासेज चाहिँ प्राप्त गर्ने अथवा बुझ्ने. Understanding information when it is not explicitly stated means understanding or getting information which is not mentioned surfacely. भनेको यसबाट कुनै पनि टेक्स्टबाट चाहिँ डिपर मिनिङ फाइन्ड आउट गर्ने अथवा इन्टरनल मिनिङ फाइन्ड आउट गर्ने अथवा अन्डरलाइङ मिनिङ फाइन्ड आउट गर्ने. Understanding conceptual meaning means the concept of the particular text. Similarly, understanding the communicative value of sentences and utterances. Utterances means expressions. Means to understand the communicative value means the languages that are used for communication, and as well as to understand the utterances or expressions or dialogues that are used in a particular reading text. Similarly, understanding relations with the sentences. Obviously, in a reading text, there are varieties of sentence, there are many sentences, and to be a good reader, a reader has to understand the relationship between different sentences. फरक फरक त्यहाँ भएका धेरै सेन्टेन्सहरूको बिचमा भएको सम्बन्धलाई बुझ्न सक्ने, अन्डरस्ट्यान्ड गर्न सक्ने. Understanding relation between parts of a text through lexical cohesive devices. Lexical cohesive devices means here understanding the relationship between part of words or chain of words or relationship between different words which are used in sentences. Understanding relation between parts of through grammatical cohesive or cohesion devices means finding the relationship between grammatical cohesive devices. Similarly, interpreting text by going outside it. It means defining or analyzing a text by going beyond its textual meaning. टेक्स्टले जे मिनिङ भन्न खोजेको छ त्यो भन्दा पनि पर गएर, त्यो भन्दा पनि बाहिर गएर टेक्स्टलाई इन्टरप्रेट गर्ने, टेक्स्टलाई एक्सप्लेन गर्ने. आइडेन्टिफाइङ मेन पोइन्ट अफ इम्पोर्टेन्ट इन्फर्मेसन इन अ पिस अफ डिस्कोर्स. जुन डिस्कोर्स दिएको छ, जुन रिडिङ आइटम दिएको छ अथवा रिडिङ टेक्स्ट दिएको छ, त्यस टेक्स्टबाट मेन इम्पोर्टेन्ट अथवा मेन पोइन्ट्स अथवा इम्पोर्टेन्ट इन्फर्मेसन गेन गर्ने अथवा अचिभ गर्ने. Distinguishing the main idea from supporting details means there are many details given from there. One has to, or a good reader has to grasp out the important idea or main idea. Extracting silent points to summarize means taking out or grasping the important points to summarize a particular text. Likewise, another important sub-skills of reading is skimming. Skimming भनेको a type of rapid reading in which the readers make a rapid survey of text. यसमा चाहिँ रिडरले कुनै पनि टेक्स्टलाई ऱ्यापिड भनेको त फास्टमा रिडिङ गर्छ, छिटो छिटो पढ्ने गर्छ. इट मिन्स क्विकली रनिङ वन्स आइज ओभर अ टेक्स्ट टु गेट द जिस्ट अफ इट्स. भनेको कुनै पनि टेक्स्टको जेस्ट अथवा मेन पोइन्ट फाइन्ड आउट गर्नको लागि ऱ्यापिड रिडिङ गर्ने गरिन्छ. इट इज अ काइन्ड अफ ऱ्यापिड सर्वे अफ द टेक्स्ट. कुनै पनि टेक्स्टको ऱ्यापिड सर्वेको रूपमा पनि लिन सकिन्छ यसलाई. जस्तै अब टेक्स्ट पढेर टेक्स्टको टाइटल फाइन्ड आउट गर अथवा शीर्षक पत्ता लगाऊ भनेर चाहिँ भनियो भने इट्स रिडर्स विल रिड text. Means that kind of rapidly, means that kind of reading is called skimming. Another sub skill is scanning. Scanning means quickly going through text or quickly reading to a particular text to find out particular piece of information. भने कुनै पनि टेक्स्टलाई छिटो छिटो पढ्नु, कुनै इन्फर्मेसन अथवा कुनै पिस अफ इन्फर्मेसन पाउनको लागि, जस्तै टु फाइन्ड आउट न्यू भोकाबुलरिज or check dates or check years, etc. Dear friends, these above mentioned points are the sub skills of reading. This much in today's session. I will again come with some new topic. Till then, thank you. Goodbye.